Nyuma ya thirikari kuuga kwambiria Januari mwaka twitite, aritwa bonthe bakathomaira nja na guti cukuru cia kurara kairi na ritwa boarding, itua riri iritite na mbere gukuchiria maoni mwanya mwanya kuma kiri aciari, aritwa na kinya agwati mbaru ba kithomo, bakiaria bamwe bakwoneka kugwata mbaru mantu jaja kenda aana bang'anana na bangi bakiuga cukuru cia kurara ni cia gitumi mono kiri mitugo ya aana. Riria gukara ta ka thirikari yina mubango wa gutejaniria cukuru cia kumamaga cia primary, nontu bakira bakuuga ati mutaratara wa kithomo gia CBC uri na goro mono cukuru inu, indi nabo aciari baina maguge mwanya mwanya. Boarding school ni ibati ku remain, nontu itwiji kuria aana inya bati aciari, bethirwa bai orphans, benda inya care ya cukuru, bati inya muntu wabamenyera mucii, kana inya aciari boo no bethwe inya bati inya Kenya, inya bakita ngui nthi inya cia nja. So, na itwona uti ungi aana bau bomba kutethereka ti bala boarding school. Alafu itwona cia boarding school cietu ni expose aana mono ki nthi, na aana inya ibomba utangamana ba community cionthe, ukethira boarding school ni ikuyukia aana ba Kenya yonthe. So, boarding school ni ibati ku remain, nontu tukoleria mawea ya boarding school niyo ya kuingira maui. Kuwirirua, na ndita, na ingu support nteto iu, aana betu tubati kwiringania nabio, kenda inya aana betu bamea ukura na moral values, na bakielewa their culture, na bakielewa ntura cio iria atia, nikenda bamea kuria buboya. Sometimes nukwithira mwana na atenganire na community, gwatuka we ati interest ya community, nya gwatuka awita antu akuthoma akwa kintu fulani, gwatuka we atitharwa ari attached, ati bacu agwatanirite na community ira, nontu muntu atwire cukuru kuma primary, eta secondary, kuma gweta university, far from mucii bandu, gutwike the norms cia farm, cia area, kana trends, ka topology ya area, aana atikugwata information iu. Kwa hivyo, ni muhimu mwana inya aki interact, kenda twambiririe ndi kuthwania mantu ja garu, twambia ku reinstill our culture. Antu betu bambirie kwarairia aana mzuri, na mwana akiarairwa githomo. Kuri nogu, aciari baba kuregana na kutejanirwa gwa cukuru inu, bariuga ukaithirwa iri ngarama inene muciari gucwira mwana wake cukuru ingi, bara bangi nabo bakwatanira nabo, bakiuga ikubatiri kwithirwa cukuru ingi itejanirua, nikenda kwithirwa kinya kwina ureri bwega bwa aana. Aana bau baingi sana, na thaa ii bakia kwithirwa bakerwa baane micii, kubauriria cukuru yongwa, kwethirwa kwina cinda inene sana. Kwi muciari agethirwa ena thina inene sana kuumania au. Batwi ki umenyeri kaa ureri bwa mwana, twitelela mwana ari umununu. Thaira muciari akwendekana, mwana naenderwe cukuru, naenderwe ki mwarimu, mwarimu atiirwa yonthe, muciari aka relax, kwatuika muciari utwira akethwa aina interest cia kwenda kunacha kaa kumenyera mwana uria kinya kimathwania na kimuturire. So, mwana kwija akui na muciari ni kintu kia maana, kenda mwana amenya kumenyerwa. Kuma Igembe North, Bethan Class, Chabari.